Kāti kua puta te whakatau i a Ngāti Whātua Ōrākei ka whakahaere karakia rātou ki runga i te wāhi i tū ai te parekura o te pū i te pokapū o te whaitua o Tāmaki Makaurau i tērā wiki. Kātahi anō hoki ngā kōrero mō te matenga o te kaipupuhi, arā o Matu Reid ka puta mai, arā nāna anō ia i pupuhi kia mate, whai muri iho i tana pupuhi i ngā kaimahi e rua kia mate i tētahi whare e hangaia tonutia ana ki te pito whakatemoana o te huarahi o Kuini. I raro a Reid i ngā whakaritenga o te noho mauhere ki te kāinga i te wā o tana kōhuru i ōna hoa mahi e rua, tae atu rā hoki ki te taotūtanga o te 10 tāngata anō i a ia. Hei tā Ngāti Whātua ka whakahaere karakia rātou ki te whakawātea i te wāhi mahi, me te whakarite i taua wāhi hei haeretanga atu anō mā te tangata. Hei tā rātou anō, ko te tūmanako ia kia whai rongoā ngā whānau me ngā hoa o ngā pārurenga katoa mō ō rātou mamae i te karakia nei, ana, kia tīmata tā rātou takahi i te ara ki mua.